Norno tini ang kaisa mani phuna hin tongo obong kha chapri wife ni jeng bo jaga shoot khai tei o je amani rule khainai abo sabo klai hin norok kwbangma borok ano sungo gon bagai nornang tini extra kaisa block nono phunugano iko background to mona somila tongo apon bo khari thangana laijagai iko onok no chapri wife ni iko part 1 part 2 shoot khalayo yang jaman rule khainai bono sing sunglai gana puila norong ni kawma sungmung tongo jail bai o nana bonin tamuklai original tamuklai hindoro ko borok sungo engkai nana ni kuktina khnalai na do nana nang sagari ang ni tamuklai mane butikai tamuklai kya absa lukurang saikhani gadi 아니 무사지 아니 앙차증네 무살라 아니 축제 noro khnai no mankana ani amani original nana no mane nijeni apon nana angkai bobaini sing kaisa video khlainai hina agin chingwa sula tonglai mani naingadi ba kaisa jora jeng video kaisa khaika te norong ni hamjak mung nana no norok askai norok comment khaileka nana ni acting onang naithogo belai khano kharma susungo acting belai khano kaham ঠিক no belai khano hambai norok amtike sama bagai ei norok next video ro norok nugnai nana no iphone kisa character juta norna o blog o salia thanai chapri wife video o nang video first time khai nang buting jakha mane cost rok da na 응야 nya in chawdo gai te nono borok sasa manong no kanai gini rok tongnai rok ta yang digi rok tongnai rok ma kebo sa mani ni video nai thogo ni acting nai thobla rok kebo sasa nana 제 나이네 럭서 나이토 액팅 두고 나이초 he kokha kubino abo kwbangma borok no sai tongbai kha nana ni acting no nai thok te emotional belai khan emotional gai borok no ni lukuro na hamjak ma kon nana ba mobile tobal keri ba kon bui saka je bo saiman sinai abo ni bagina ngo blog tinis tamo noro khnarete na no khnarete ama haike mrai mika ang tongo mrai somila baba haino hai phajak sini video ni bagai apon tam topic no sali abo e phadi nana no te kese kok singana na nang mobile lok mane sinaru darang na mane video ro karna derang ang kuno phana ringnya sem number ringnya call khanya bo ringnya ye oni thani je chikon mobile tongone abo khai mane call receive khai drop abo 립 가자 kuno rakam abo tabuk se phurungai iringgo mas maya kai akon boyasang khaba a nong ni jugo ba mobile ba kare hingga apro yana ni boyas basang ate sagarta 100 বছর 100 রানি হাবি থাঙ্কা kai wana ma sinjakok 100 running ga haipon na di kok clear ke sana rungo te takpono bo kam khaye ke tos tong mia ge nong nogo bo koyjun tong na ni nong ni nana sing ponong mano onek borok boyasang ga agi je samung khaine rok borok bo samung khaye tong mia ma haike no te nana bo bo samung khaye tong mia thaka akon khai obas ba tabuni si joto poultry mama ge phare te kok sunglai gana nang agi chini video na nai mane ko ni bususa video khayo hin saidiman waisa dewani nukha boi phung yakang nuk jable ao jable ma actually nana mane chungkhai tripura se do ane baba simi deborma ama hai jungkhai tripura kok sakai no budi buji no buji gala tripura kok sakai no deborma kok ga nana kha to pure tripura no apun ang sibon request khayo na der ko sar do kai lokro buji apun ngi mano hai tai ko ang sungpuro video mane sung video khana phaiga hen sapuro nang kirijak rok da man bukhar kekle mane is boro video camera rok kai mana ni ki kiriyo lachima hayngu amtro do wanso manchuka are wanso bes confidence sungle pula video khabro busuk kirimane lachima ni acting sokoria gai nana no asunoro support khaika asunor hamjang mari ka angka okongno ang nanano sapaika te belekan coaching ja khabo bo angkai abono ta hedi ba bole butike saiman sina ba ang saisi saiman sina ga nor asa hamjang mari ka no pai pele ya hambai te norok video rogo naina muchunga kai comment khadi no bo norok video norok naina muchunga kai